Ассаламу Ӏалайкум, вайнах. Со Ахматов Мовсар ву. ТӀаьххьарлерчу 10 шарахь Ингалс махкахь вехаш, лор-болх беш ву со. И коронавирус олу онда тхо долчу агӀор даьржина, мелла а девзаш, адаман зенаш деш ду иза. Цундела лаьара суна цунах лаьцна вистхила, карантин ларъярх иза а хьахош. Коронавирус олу ун вай адаман кху тӀаьххьарлерчу заманчохь тӀеӀоттабелла боккха кхерам бу. Вай цхьаннах хьакхаделла а ца Ӏа иза. Вай тидам бо цу сибат доцучу зуламхочо беш болу бохаман. Вайна гуш ду, кху дуьнен чохь уггар ю аьлла цӀе йоккхуш госпиталш а, лоьраш а, гӀирс а болу цхьайолу пачхьалкхашна тӀеӀоттабелла боккъал болу кхерам а, бохам а. Итали, Испани, Франци, царна тӀехь кхаьчча йоьду со волу Ингалс мохк боцу буьйцург. Масала, Италехь цу цамгаро дуьйш хӀора 2 минотехь цхьа адам ду. Нагахь вай массо а къомо и даьржаш долу ун сацо дуккха дакъа ца лацахь, кеста кху дуьнен чуьра цхьанне а могушаллин министерстве а догӀма хир доцуш хьал хӀотта тарло. Цомгуш болу нахана церан пехашка садаӀийта аьлла вентиляторш, реанимаци а, интенсивный терапин чоьнаш чохь уьш чубуьйшу маьнгеш, я царна дарба дан лоьраш тоьар бац. Доцца аьлча, и цамгар сиха а, аьтта а яьржаш ю. Нагахь мелла а кӀезиг хенан чохь дуккха а адам цо дожахь, тӀаккха вай я могушаллин министерство ларо инзаре хала хир ду. И бохург хӀун ду? Дукха нах цу коронавирусехь белла а ца Ӏаш, кхин цамгарш бахьанехь бала там бу. Цундела вай гуттар а чӀогӀа тидам и ун сиха дӀаса ца даржийта. Цу тӀе хьажо беза вай. И дича, цхьанна юкъана госпиталш чубуьйшу беза нах лахлур бу. Иштта тӀаккха вай лоьраш ларор бу цу цомгушчу нехан дарба дан. Цундела уьш вайна кху пандемехь и карантин ларъян. ХӀинца вайн тӀехӀоьттинчу хенахь массеран а цхьабарт хила беза шуна, и ун дӀаса ца даржийта. Мел дукха литература вай ешарх, цу карантин ларъярийн мах хадо вовшахтоха дешнаш каро атта хир дац. ХӀинца кху дуьнен чуьра 3000 стаг хьалаьцча, царна юкъахь цхьаъ бен вайнехан стаг ца нисло. Лардала деза вай. Вай иштта а ду кӀезиг. Вай нахе Ӏедало бина кхайкхам бу, адам шайн чохь саца деза аьлла. ХӀунда аьлча яьржаш йолу ун сацо вай дан цхьа а дисина кхин хӀума а дац. Цундела аьлла вай Ӏедало, лоьраша а, эксперташа а, дӀаса лела магийна дац. Цхьа ша тайпа билгалдаьхна цхьадолу бахьанашца бен. Туьканашкахула лела ца дезара вай. Адаман уггар хьашт йолу хӀума эца бен, масала, юург я молха. Иза вайга ма-далло кӀезиг дӀахьовса дезара вай. Вай накъостий болуш даха а ца дезара, соьга хаьттича. Мах бан, балха а даха а ца дезара, нагахь Ӏедало вай даха деза аьлла билгалбаьккхина бацахь. Нагахь цхьа экстренный хӀума нисделла, хӀума далахь, вай махкахь дӀакхайкхийна телефонийн лини ю. ДӀатоьхча, гуттар а сиха жоп луш бу цигахь. Цара орцах болу накъосталла дийр ду шуна эшахь. И вирус ша вай цӀийно чу ца йоху шуна, нагахь вай ара а девлла чу ца яьлча. Иштта цхьаммо чу ца яьхча, вай баккхий нах болчу а ца йоьду иза. ТӀехула тӀе адамийн кийрахь бен и вирус яхалуш яц. Вай чохь Ӏайча и вирус леш ю цхьа хан яьлча. И правительствон инструкцеш ларъеш, адам цӀахь Ӏайта Ӏедало дӀакъевлина, яам ца юхкуш йолу туьканаш, кафеш, цхьайолу кхийолу меттигаш, царна юкъа йогӀу диканиг дӀадерзо, ловзар до меттигаш, спортзалаш, кхин йолу еза меттигаш, маьждигаш, зуькар до меттигаш кхиера ша. ТӀаккха кху латтана тӀехь цхьанне паччахь, цхьанне Ӏедало бийр бац шуна и тайпа кхайкхам, нахе шайн чохь Ӏе аьлла. ХӀунда аьлча массо а хӀума, массо а дахар сецаш долу дела хилча. Кху хенахь цхьа а аьтта вариант яц вай карантинехь Ӏар бен. Цхьаберш теша, и ун кхетча, массарна а дагар я йовхарш хила еза, я садаӀар хала долуш хила веза. Уьш дукха хьолахь хуьлуш симптомаш ю. Цу цамгарийн симптомаш тайп-тайпана хуьлу. Цхьаболчеран и ун хьакхадаьлча, мара оьхуш хӀума бен ца хуьлу. КӀадвалар бен доцуш хуьлу. Наггахь чо меттах йолу. Амма дуьххьарлерчу кӀирнах, шина кӀирнах адам шена лазар ду-дац ца хууш, могуш адам санна хуьлу. ХӀетте а кхерам бу и ун цо кхечарех дӀатохарна. Проблема ю, и вирус вайна юкъахь, вайна хаа хууш цкъа а хьалха лелла яц. Вай лабораторешкахь болх беш болу лоьрашна, Ӏилманчашна ца евза иза. Цу унна дарба дац, я вакцина яц и ун тӀе ца кхетийта. Ша мел верг а, массо а, супермаркет чуьра белхалошна тӀе дӀаволавелла, транспорт белхалой, цомгушчаьрга хьош берш, лоьраш, структурашкахь берш, цара деш дерг инзаре доккха накъосталла ду хьахӀоьттинчу хьола тӀехь. ХӀоранна а, массеран а декхар ду цхьа коллектив, цхьа ницкъ хилла дӀахӀитта и тӀедогӀуш долу ун сацо. Вай кху балех хьалха а девр ду, хийла дӀаяханчу заманахь вай къам чекх ма-даллара, вай кхин а бертахь, кхин а ницкъ болуш дӀахӀуьттур ду, Дала мукъалахь. Сан дехар дара массаьрга а, кху къоман тӀебеанчу халчу муьрехь шайн чохь Ӏаш, карантин ларъяр, вай госпиталш Ӏалашъяр, нехан синош лардар. Дела реза хуьлда массарна а, Дала Ӏалашдойла вай. Дика йойла.